ntukomeze kubeshya abantu. Mu Burundi ni umutekano, mu Burundi ibintu byose nishamurasha very clear. You are lying to people. You are lying to people. Stop. nayo imihimbiri ibisuma n'abambuzi nibamenye ko nibafatwa bazohanwa nyaguhanwa. Muramutse nagoma nganire n'abarundi turi muri diaspora, okay? Nagoma nganire muri abarundi turi muri diaspora. Mere kuri video nasohoye ejo aho umurundi wa hano yinamuye arantelefona mu masaha y'umugoroba s'il vous plaît, azi yuko abantu bari kubategura dine ngo bajye biryamire. Ndavuga bo uyu muntu amamaga amasaha what is it, ndamwitaba. Hanyuma ikibazo ca mbere no atangura kuvuga ibintu personnel bya bintu abarundi arondera akantu mu buzima abona ko kari kumureke yumvise canke wanamubwiye rimwe mu wana namubwiye fugune seke arakavuga no reka nubizi yari karaja ndumviriza icya kabiri cyakurikiza ngo mbega burya ngo hano ngo we ngo haje nk'umuprofessionnel ngo canke umupolitike. But it looks like now you are jumping in politics. Noneho havuga ariko se ibyo bimo noneho ni ibi. Anko nifo ndibaza wewe urafata umugabo w'imyaka 50 ukamusambisha icamuzanye ivyo birakuraba. Ndiko navyumvira muri jewe je kenshi na kenshi inyishu ndayiformera uri kuravuga ndamwumviriza ngo bongo we ngo ibintu nguvuga ngo namafuti ngo dengo namafuti ngo namakosa ngo urabesha urabesha abantu kandi bihagarike. Mu Burundi ni umutekano, mu Burundi ibintu byose nishamurasha, ariko ujya guhangara uvuga ngo perezida ngo abadede ngo bita abadede simbazi, ariko bo ncishe muri make yava ko mbesha ndamubwira mvuga ibibesho navuze ambira mbega wowe ushaka ko Kagame afata u Rwanda Kongo yose akayigarurira je ivyo bintu ntavyo navuze pesi nejya mvuga kuri Kagame na Kongo je mvuga abantu n'abari muri Kongo Kagame na Kongo nibimenyanire sindi gituma ibintu byose baca bajana kwa Kagame. wowe ushyigikiye u Rwanda rero ko wafata Kongo rukagira Kivu, North Kivu na South Kivu Republic. Logically nicyo ushyigikiye wowe. Bon donc muri make uwo mugabo acatangura kumbwira vyinshi ngo ntavyo nabonye yarabaye mu Rwanda yarabonye genocide yarabonye ibintu biya cyavuga antuka ufise trauma nibyo nanditse ufise trauma none kuko uyinako natwe turafise abo twabuze n'uwo abantu bacari ko barabura umuntu exprime trauma d'une manière nawe ushoboye gufata urubuga ukexprime trauma yawe nabwo exprime kuri jewe no ku rubuga rw'uwanje. Juste kwa wabuze umuntu iduna kabiri ntucubuze wabuze mu 13 kusemerera ntucubuze umuntu yabuze mu 2015 nawo kuvuga wowe uravuga ivyo wawe wabuze nawo karemera wundi nawo akavuga ivyo wabuze peut-être sévère izoza kuduhuza twese canke Imana je ne sais pas. Anyway ariko cyo nashaka kuvuga si ico video yari ndende cyane bon kumbure ndaja kubaza police ico no ikoza mugabo gusa ico nashaka kuvuga ni iki amfete kirazira ko twemporta ubugaba bwo mu Burundi ukabujana hanze. Umuntu amaze imyaka 20 mu gihugu kiri démocratique arazi yuko liberté d'expression ari liberté inhérente donc umunyagihugu afise wa hano. Ivyo mvuga ku bategetsi b'u Burundi no hindura nkavuga mu Congereza nkavuga ku mutegetsi wa hano hariho ikosa yakoze nuvuga ntatinya police ntiyomfata nta muntu yomvugisha. Ugiye kuri internet abantu mumvuga ifaransa mugende muvuge muti Macron na zirantoki mu gifaransa musanga ama video menshi bako bavuga ati Macron is merde, c'est de la merde, son Macron c'est de la merde. Harivyo nayo kuguguringa mugabe gumwe ndazi kucu bibona ugenda urabuti Trump is a dog, is a killer, is a madman, is full of shit. Ugenda ushire muri Google uzona ama video ariko baravuga iyo titre nyene kuri Trump. Ushaka ufate Keir Starmer muri Britain muri England naho nyene ugenda ushiremo Keir Starmer is an idiot uko nyene ndarivyo je nago kuguguringa muga ndazi ko aba British bariko baravuga Keir Starmer shiramo Obama ushiramo n'ijambo negative usanga Obama abantu bariko baramukriticizinga urumva ushiremo Biden nawe yari punching bag nubwo yari yisaziye agenda arajugumira igihugu cyose demokratike umutegetsi baramuvuga nta muntu agira ntuzeye police wa policinga speech hanyuma
ico nico nshaka kuvuga, ikindi ko ndakivuga mu po ya kabiri. Donc mureke kwimporta iyo dictature mu bihugu vyo hanze, wiyadabute umenye uti hano tumubukiri demokratique, uje ku ma media urabintu biko biravugwa ko urarera limite abantu bageza ko mu kuvuga abategetsi. Hanyuma urabona yuko mu vy'ukuri abantu abanyagihugu abasitwaye ibihugu vyigenga bafise liberté d'expression, bashobora kuvuga ibintu kuri uyu canke kuriya. Kira noneho je nk'ibintu mvuga nivyo ntuzeye n'abantu n'abari mu Burundi barabivuga. System idahindutse ntaco bimaze, kuko ntivyumvikana ko batubwira ko hari amatone y'ubutare yashowe, tukaba dushika kuri uyu munota tukimeze nk'uko twari tumeze mbere yuko bayashora ayo amatone y'izahabu, tukabandanya tubura igitoro. Iryambute yaje mbona mu gisagara, ijya miduga inywa amazi. Igitoro ninde yakitwimye? Ko je mu gisagara ca Bujumbura mbona ambute yaje, ijya miduga inywa amazi. Twacimwe n'uwategezwa kukiduha, ntimurinda kuronderera kure. Twacimwe n'uwategezwa kukiduha, none ni leta ni yatwimye igitoro. Ndabwiye ko nta kindi gihugu kw'isi kiragira ikintu ingorane nk'iyo atari Uburundi, kubera system. Kuko nyene ahatagira ubukuru nyabwo ntihaboneka amajambere. Mu Burundi bajya ba Faustin Ndikumana baraduma ku rutoki, tushako turangaje itandukanye mugabo nabo barabivuga. Mu Burundi jara abandi bantu benshi murabona ba Gabriel Rufyiri ku maka amwe nyene avuga uko nyene. Ayo majambo y'abagangster nkoresha nayumvanye umukuru wa Orishoto Sepa ari mu Burundi. Aho ivy'igihugu biriko biraribwa bikanyuruzwa ku mugaragaro n'akagwi, twebwe birashe twise akagwi k'abagangster badakogwako, aho bafata bakiba ivy'igihugu, n'ugize ngo avuge igihano bamuha baramufunga. Amajambo mama kwanza nkoresha namba namvinye abarundi ivyo by'ubunyonozi y'iki barabivuga mu Burundi, so ntabwo mba nexageye. Hari no kwanza numvise sinzi uwo mujene boje naho nogera ko navyo nakoze no kubana ko tungana kumurekeze nkiragira intama, yigeze no gutuka umuntu kuri agoke ivyo sinovuga. Iyo video ngira murayibona. Prezida wora tubwati ngo twebwe tuduge utaraduga ruguru waje Bujumbura gukora iki kwami Bujumbura, uturagabanya urumogi ngo kandi nawe urumogi kandi unywa nirutomoye kandi muko je ntabwo ngeza hariya, ariko nshaka kuvuga ko ibintu nkora no mundi barabikora, ariko na cyane ugiye hanze ni ibintu très basic ndabikoze ku gihugu cyo hano cyangwa kindi gihugu, nta n'umuntu yona batinga akajisho. Kandi ukongera ko yuko kandi bariko ndavuga kenshi na kenshi ukuri, kuko mfata nk'umuntu ari kanyagwitongo nkagira comment. Idosiye ngiye ujya mu ntara y'ifisa, iyo sheke y'imiliyoni 150 mvuye ndayizererana ngendo kunyene, aha no kubona simbona diabete yaragurutse mu maso, mbarira ubutungane bundenganure bangirira ikigongwe kuko ndarushe pe. None nyakuba yani cyubahiro ndenganura fisa amarira menshi cyane, aba yagira akababwira ngo nzosigara ndaburana n'abana bamuhwanya, kimuhwanya cyarapfuye. Nkabona ahantu abantu batote nkagiza comment. Umusegiteri wacu ari karangazwa n'indamunda n'ubuyoyo byarira ntaho tuzi. Ubu n'ubutungane twitoreye ko twese turabagumya banga turi mbonera kure turabakenyera rugamba. Ubu nibwo butungane mwatwemere ko dutora. Ubu nibwo butungane bwo gucinyitwa turi mbonera kure turabakenyera rugamba. Twarabyaye ibiswi by'inkona. Nukuri ndasabye nambi Imana yo mwijuru ihari iducira urubereye amaraso atarasese. Mana uhora uzenagowe mukirindwe na kabiri niruka jewe nagowe uno musi dusaka amahoro. Mwumva umuntu yishwe yanyuje nkagira comment. Ariko ageze hanze abapolisi bari kumwe n'umwe wa mbere baba baramufashe bamukubita hasi, batangura kumukubita imbigere yo mu nda bamuhererekanya. Isoko ryacu ahabereye iryo bara rimenyesha ko umwe yari atanguye kumukubita yahavuye aza nawe ashika mukubita umugere mu mutima, Erike abasezeye isi. None ivyo bintu uvuga ngo sivyo, kandi ndiko nderekana umuntu ndiko ndasubira mwe nariko aravuga. Tubaba baza ngahanye kudusaba ngo tubahereza ibihe, none jewe nari namaze kumubwira ngahanye na 5 ndaguhereza jeje nkorera 1000
ku mutaka wose nguma nkorera igihumbi mugabo raba ngo kubera twamimye ico kiyeri ico gituma yankubise unye. Iyo mupolisi muramuzi? Akorera hajya kuri zone Rohero kila minsi yose niko kazi kiwe. Mana yanjye ndabategwe bari bo hasi ngabona ariko gufata disikuru nkavuga nti ivyo bintu avuze sivyo. Ijya miduga atubonye umuduga mushasha, Voilà, ukabona umuduga mushasha, wese ukabona wagonza abantu umuduga mushasha, Yego. ijya miduga myiza myiza, Yes. ukabona wagonza abantu ati cumenye ujya muduga niwavuye ikuzimu. nivyo wovuga ko ntiyabivuze gute kandi ko ndiko nderekana juste mu muntu ariko aravuga kivuga ngo ndiko nakoresha AI. So icyo ndashaka kuvuga mugabo na yico cyuko ubwo ushitse hanze umakumenya ko abantu bafite liberté d'expression. Icya kabiri, wewe ntiwifatira ubutungane mu maboko n'umugeni wanakoze ibitari vyo kirazira ko unyataka personnellement. Hariho inzego zishinzwe ubutungane muri kino gihugu, donc harimo inzego uragenda ino ubonye umuntu dufate ariko arakora ikintu cyaricyo cyose bavuga ati ntumwegere, hamagara polisi. Kirazira ko wicira urubanza muri kino gihugu. Umuntu ubonye avuga ibitari vyo, hariho inzira nyinshi kuvuga itavyo vyo n'amakosa y'abarundi. Inico cyaha ntikibaho, okay? Ico cyaha ntikibaho, mugabo harimo ibintu kameme kuri internet nk'ivyo bita kutera ubwoba kuri internet n'ibiki. Hariho inzego aho ushobora kubiripotinga ko ivyo ntivyo ko ari ibintu vyihutirwa. Hariho ahantu ushobora kubiripotinga, arico nakoze jewe personnellement ko je n'umu professionnel. Uraripotinga uti uyu muntu yakoze iki bakakugusaba evidence ukayerekana, hanyuma ati duha imisi, bakagenda iyo evidence bakayiraba bakayisesangura, mu nyuma bakakuzanira icyo bita resolution. Bavuga ati ivyo bintu twavyiweje dusanga ujya muntu nta cyaha yakoze, tubigejeje aho, ukaba udashimye ushobora kurondera umucamanza ugende mu kwitwara. Ivyo niko babigenza. Icyanke twamuravye umuntu dusanga yarenze itegeko niri ry'igihugu iki niki canke ry'umwaka, akaja kubwira ati muri yo ka ufise option zibiri, ushobora kumwihoza, ushobora kumubwira tumuhe tumuavertise, tumugabishe, canke tubijane mu bucamanza. Uhitamo ukahitamo, mugabo si bikora urwego rubishinzwe. Mwa Barundi mwe moye mukora ibintu vy'igipenjeri. Wewe ukaba hari ikintu nyagiriza muri kino gihugu, genda kuri polisi, genda kuri komisiyo runaka, genda kuri net safe, genda kuri Human Rights Commission, ubabwire ikintu ubona gende konakora kidatunganye. Genda kuri ntuzeye, hariho ntuzeye autority cyane no gutangaza amakuru. Genda bajya abantu mwe ko muri abapeiza muri imbonera kure. Genda nivyo namubwiye ukoresha tactique zimbonera kure kumenda kivugije gatatu. Genda urondere inzego zibishinzwe, hanyuma witware, hanyuma jewe tuzohurira mu camanza muri sentare. Ntunterefone, ntusange mu rugo, ntugire gute. Genda muri sentare, ntabwo turi muri jengere hano. Ukeneye kuja muri jengere, genda mu Burundi ugumu jengere nganyene n'abandi, mugabo uri hano ugomba kwitwara professionnel. Mbo ica gatatu novuga ukuntu ushobora kuba hanze ukiga ukaguma wimvira nk'imbonera kure y'inkandagira bitabo. Jya kuri YouTube noneho bakugaburire, jya kuri YouTube bakugaburire. Nk'akarorero ugakoresha tactique zo gutera ubwoba. Wowe ntera ubwoba nkande ngo ugiye kubwira abajenero bo mu Burundi bankoze iki? Wewe numva kumengura umuntu w'inkandagira bitabo. I will communicate with my people in Burundi to check on you. You are misleading. Urumva ko abajena bo mu Burundi ivyo mvuga batavyumva batabizi. Canke mu Burundi ho nabariko baravugwa ntacyo babagira. Canke bogira ico bankera ho wumva bazoro mubasha gute bwo kushikano. Puis ico utamenya kandi uritanze wari kuramenasa mu gihugu kizira kumenasa abantu, wumva bizohava bikugendera gute? Mugandi kuvuga izo tactique zimbonera kure, umuntu yize akuze azikoresha koma. Akoresha tactique zo guteza isoni umuntu vyo gusheminga, no vuga kwanza wowe wize biki, kwanza wowe umeze gute, kwanza wowe uziki, kwanza wowe. No, that's your credential. I told you I wanted to know your credentials on Facebook.
or your credentials on Google. ivyo ni ibintu vy'imbonerakure. Iyo jewe natanze iciyumviro nshaka ko duharira kuri kiya ciyumviro nyene, ibisigaye ubuzima bw'iwanje jewe nta bantu benshi babuzi burya. Je ndi discret hareze imyaka ishika nka sepa nk'irindwi nako navuga n'umugenzi wanje yigeze kuba hano, je kuva avuye hano ata murundi arahonyera mu rugo rw'iwanje, ata nanje umurundi ahonyera mu rugo rw'iwiwe. None ivyo ubuzima bw'iwanje bumenya gute? Ntabwo wigera umenya, ntivyoroshe kumenya ubuzima bw'iwanje. Ine ni kese ariko nabwo bumenya ntaho bihuriye n'ivyo mvuga. Bijya mvuga nashaka kuba ndabivuga ndi umu engineer, ndi umu docteur, ndi umuhimbiri, ndi umugabo, ndiki ndiko ndabivuga, we mfasha kurya navuze uvuga ko aricyo nabejeko. Mugabo mvaza na tactique z'ubuswahi zo kukwentimida, zo kugira no kukwereka ko bo bakomeye. Anacho kana yamvuge cyanyuma gukomera mu ngo urazi ico ndico. Ivyo nivyo mu Burundi bwana. Ino icuri cyo cyose je nikindaba. Okay, kino gihugu kirimo abantu bakomakomeye kenshi turahura nawe ijya conference ngano bikoreka navyo na muri Australia hajya harimo aba docteur, harimo aba professeur des universités, harimo umukuru wa HCR, muraja muzi nama za technology, harimo aba founder, abantu batanguje amakambani, abasiyo baduhubuzi barimwo. Wewe uri umuntu atakintu na kimwe wakoze, nta gitabo na kimwe wanditse, namaje nyereka igitabo wasomye wanditse nje kugisoma, mbwira invention wakoze nje kwiraba, mbwira patente ufise nje kwiraba. None ivyo bintu uri kurirata nibiki wa mugabo we? Usije ko nameze nk'umukarira ndamubwira ni kwanza wize ibintu vy'abagore. Anyway so je nshaka kuvuga usije ko najye nayimbaye nkawe, ico naravuga nuko ugiye hanze ilifo mu abantu muko muka culture yo hanze. Hari umugana avuga ngo ushaka gukora imanki inkoto mu ishamba, mugabo no kuri ubushamba mu inkoto. Ico kibazo ku barundi turagifise pe, birambabaza iyo mbonye abarundi baguma ari injiji. Nsivuze ngo twagomba guhuza, turashaka kudahuza, mugabo ukabikora ku nzira professionnel, wekana ko ari umuntu uciye ubwenge wize. Kimwe muri ivyo amfete nuko harimo abantu benshi tutumvikana, mugabo udashobora kubazivya, uca wemera uti uyu muntu ndamwanya ibinavuga, mugabo nta kundi uburenganzira bwo kuvuga abuhabwa n'amategeko, jewe nta mategeko mfise yo kumuzivya. Voilà. Bo sinzi novuga vyinshi cyane, mugabo barundi kazi ndiye nibaza ko ushitse hanze kujya ngo ahome komere home wige imico culture amategeko y'ico gihugu kugira ngo bifashe ko wiyentegra. Sino nje tumubona amakomite y'abandi bamwe bariko barajyana amfete mu community yabo bama bariko barajyana, ugiye mu nama usanga ari ugwama ari indura ari parara guys. Hayo ko imyaka 15 muri ko murajyana mujyana kuri ya meme chose, rondera mu bikora professionnel, baza amashira hamwe yandi ko abikora mu muyandikishe, murondera mu comptable, murondera mu auditeur, habaza ikibazo mushe mu auditeur abirabe musanze umuntu yakoze crime mu reporting, bakore investigation enquête esquare mu closing, mutiwe muratukana kuri banyoko busa bariko baratukana. Kwanza bagize ibi bajya n'ibintu vya bita slender, naka n'umugore we yaramunaniye, naka n'abana we baramunaniye, ujya umuhungu we yaragiye ne, ujya muntu aganzwa n'umugore. Ivyo bintu mwa barundi mwe no kubirengana, ivyo bintu vy'igipeyiza mugomba kurengana. Umuntu umwana munaniye mureke bazovimenyanira nawe, kandi ntuzi ko wawe atazokunanira umunsi umwe. Umuntu amugora amuganza naje muri nyamba bavita ngo abagabo ari mu gahinda, we ntacyo bikuraba ko wewe zabuzima bw'iwawe n'ubwa famille wawe abandi bihoze. Voilà, nico ndashaka kuvuga kubisigaye. Mugira umunsi mwiza. Okay, bye bye.